Okay Assalamualaikum semula, semula Semua dengar tak? Dapat tak? Dengar dengar Alright Alhamdulillah Okay maaf eh Pasal tak tahu saya kenapa Saya punya video dia tak boleh keluar setting ni uh, It's okay Okay Alright, uh, boleh nampak saya punya screen tak? Boleh, boleh. Alright, okay. Uh, mungkin uh, kita boleh mulakan. Okey, uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semula, uh, dan selamat pagi kepada yang mungkin non-Muslim di sini. Ada dengar tak? Eh, boleh bagi respon sikit? Dengar, dengar. Okey, uh. ha, sila. Okay, okay, jadi, so, uh, untuk <coughs> untuk memulakan majlis kita pada pagi ini, um, mana yang uh, Muslim kita mulakan dengan umur kitab, dan yang mana yang uh, non-Muslim, uh, okay, uh, kamu boleh diam sebetalah, eh. Okey Al-Fatihah. Okay, Alhamdulillah. Okey Alhamdulillah. Okay, Al uh, pagi ini kita dapat uh, bertemu uh, dalam program uh, taklimat untuk PSM 1. Uh, jadi antara acara sepanjang pagi ini adalah uh, Pertama kita akan ada talimat ringkas daripada saya Berkenaan dengan PSM 1 uh, Dan di samping itu kita ada uh, uh, Ucapan uh, ataupun kata kesemangat daripada Jawa ringkas, daripada uh, TD Hefa kita uh, Dan seterusnya uh, lebih kurang dalam pukul 11 Nanti kita ada, akan ada uh, Taklimat ataupun top siri daripada Encik uh, Almi berkenaan dengan Uh, proposal. Yeah. Jadi uh, uh, sebelum tu um, saya tak nampak uh, TD kita mungkin dia belum masuk lagi. Dia mungkin dalam 10 suku dia akan uh, join kita. Jadi uh, sebelum tu mungkin uh, kita boleh sama-sama tengok uh, apa yang ada pada uh, slide presentation saya ni. Um, saya dah oh, ada Dr. Saimi. Oh, eh? dah ada Okay Okey, okey, okey tak nampak lah, minta maaf eh. Okey, selamat datang di ucapan yang berbahagia TDFA kita. Uh, Okey, ataupun nak terus bagi TDFA bagi uh, ni, mungkin okay, boleh sikit, baru kita uh, sambung kepada uh, briefing daripada, daripada, saya. Macam mana, uh, bos boleh? Boleh, boleh tak ada masalah. Cuma okay. saya nanti nak minta izin okay. untuk uh, share screen lah. Okey, uh, kalau tu saya tutup dulu screen saya. Um... Okay Okey. Uh, so saya tengok di sini dah ada 143 eh orang pelajar dan juga uh, ni lah AJK yang terlibatlah untuk sesi ah uh, uh, taklimat untuk PSM 1 eh. Okay, jadi uh, saya mulakanlah. Eh. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, saya pun menyelit je pagi ni Okay, Ha uh, macam biasa sebelum ada taklimat untuk PSM selalunya saya akan inilah, bersama sama lah untuk tanya khabar lah kepada pelajar-pelajar kita terutamanya yang baru nak uh, PSM 1. So I need to check first do we have any uh, international student in this room? Okay. Can I have respond? If oh yes, Idris, is, is, is that you, Idris? I'd like that. Do we have an, uh, any more an international student? Okay, Idris. Uh, okay. I'll try to mix, eh, Idris. <laughs> okay. So basically, apa yang, what we are going, uh, what I would like to say uh, for all of the FKE students who are undertaking the, our final year project one. So and uh, you need to be really prepared eh, and really to uh allow yourself eh to uh upgrade eh to the next level. So I would like to share my screen first. This one okay. Kalau tak dengar maklumkan eh. Ah takut nanti kan saya cakap seorang-seorang pula. Okay. Okay so basically can you see my screen? Yes. Okay, Okay. Sekejap eh. Saya nak tutup pintu je. Okay. Sorry. Okay. So basically, ah, uh, what I would like to say today is ah, uh, you are in a new journey eh, untuk PSM. So this is a new journey. You are doing your own work. Okay. And you, you try to solve problem and also to Uh, to propose a solution eh, for a project so this is a training session eh, untuk you before you become a new or a real engineer eh, when you go out and you graduate eh. so this is very important eh, and very crucial for you eh, uh, to make sure that you are uh, you allow yourself to grow okay you kena diri you untuk the new transformation yang akan berlaku, eh, because this is by your own And you are going to be polished, and also you are going to shine eh at the end. Okay, so you can uh, allow yourself. So untuk makluman saya rasa uh, hampir semua maklum yang saya adalah uh, timbalan dekan hal ehwa pelajar. So I am the deputy dean for the student affairs and alumni. So you, if you have any question regarding um, um, student affairs or alumni, so you can contact me. Okay, so I have the my phone number there. So you can jot down my number, and also I I am in the WhatsApp group eh, for the final years uh, for the BSM. Eh? Sorry, telegram group. Okay. So make sure you are in the telegram group. Okay. Okay, so the first thing of all is uh okay, sorry, I address this will be in Malay. So menuntut ilmu, eh, Okay, when you are learning, eh, you, you need to make sure eh, you can add the adapt, manners come first, okay. So menuntut ilmu pelajari adab dahulu eh. Ilmu dan adab tak dapat dipisahkan eh. So orang penuntut ilmu eh means that you are a student when you you and you have your supervisor and your supervisor is your teacher and eh, guru awak. So seorang penuntut ilmu harus beradab ketika menerima ilmu daripada gurunya. Berhadap beradab terhadap gurunya. Okey, beradab kepada dengan teman-temannya eh you must have manners with your teacher manners with your friend and also eh, manners with the knowledge and books that you are learning. Okay, so that is the most important part. Eh? Because you are a scholar, eh? orang yang berilmu. Orang yang berilmu pastikan adab datang dulu. If you are going to do your PSM, make sure that you must really take care of your manners. Eh? Adab awak dengan supervisor. Meaning that kalau you are the supervisor and then bila nak bersama-sama dengan supervisor tu, okay, you need to greet first, beri salam, maklumkan nama, okay you are apa tu dan apa ni, setiap kali if you need to meet them, tiap-tiap minggu, every week, make sure meet them every week. The first thing, first meeting with your supervisor, you need to ask your supervisor what is uh, their expectation. You kena tanya uh, ah uh, uh, doktor ah uh, puan prof may i know your expectation from me apa expectation dia terhadap awak so you need to know apa yang dia expect daripada awak dan apa yang awak expect daripada dia Okay and then make sure eh beradab eh so if you want to contact your supervisor uh, outside the working hours you need to ask them first uh, macam mana uh, macam mana cara you want to contact them uh, untuk beberapa minggu untuk PSM ni you nak tanya eh dia tanya expectation dia, macam mana masa yang sesuai untuk awak berhubung, hari apa yang you nak slot in uh, dan memang akan ada perjumpaan tetap for every week. You need to have that mutual sure understanding pada first time you jumpa. Meaning that this is the first week. What happened? Minggu ni, you must make sure that you contact your supervisor this week. Siapa yang dah ada supervisor eh. So you need to contact this week eh. By WhatsApp, by Calling or something, uh, ni lah method yang you punya supervisor prefer This week you dah kena start eh, because this is your first week Kalau tak lagi, habis dia ada talimat ni, you kena cari you punya supervisor Jangan tak cari, don't wait until, uh, ni eh week 3, week 4 you dah kena defend proposal Okay, so you are your own brand, okay This is your brand eh, you punya PSM ni No one else, it is yours, okay Perhaps someone as uh, kadang-kadang you kata okay lah. Uh, saya tak tahu. I am not confident with myself. Eh, you are not confident because I doing this. Yes, everyone is doing the same thing. Semua pelajar-pelajar akan melalui this uh, this training session. Okay, and you are also in this training session. Uh, this is standard. Okay, so now you ada peluang untuk brand your own eh, your own, your own self eh. You need to learn and you need to grow. Sebab tu saya cakap you need to choose to grow eh. Saya tak nak you cakap oh saya tak pandai buat report thesis. Saya tak pandai nak communicate dengan orang. Saya tak pandai macam-macam. Okay. It's okay. But now it's time for you to learn and grow before you go out and work. Okay. Semua ada potential diri masing-masing. Kalau tak, you dapat masuk ke FKE UTSM, maksudnya you bukan orang biasa-biasa Bukan orang calang-calang eh, you're not a, you are not a, Orang yang biasa eh, you are Semuanya adalah intelligent person And you are qualified to be here So, now you need to change yourself And allow yourself to grow, itu paling penting eh Ini saya cakap yang penting eh, sebab dia ada effect nanti at your PSM number 2 Okay, so first one is choose to grow Okay, so now you are learning macam mana you nak manage your project. Eh, managing project. Bila you kerja, this is like a training session bila you dah keluar and you can have the feeling. Constraint, or stress, everything is good for you. Eh, for you to learn. Eh. So dalam you are managing a project, you need to have your goal setting, initiate plan, priorities, com uh, execution, monitoring, control. Eh. So make sure you need to have Gun chart and you have to have timeline Untuk you uh, to, ni, to be well prepared. Okay so nanti bila berbincang dengan supervisor uh, Mesti ada perkara ni juga. Apa you punya Timeline PSM 1 and timeline PSM 2 eh? Then you have to know this and you have to follow this timeline If you fail to plan and then you will fail everything. eh? So you need to plan first Okay so Face your fear. Memang takut. Memang tak biasa. Memang you are outside of your comfort zone because you are transforming it eh, to be a better person and to be professional and engineer it is normal so face your fear okay anyone can run it's super easy eh? facing problem and working through them uh, that what makes you strong and you are becoming a new person and you are becoming a new leader eh, to the world okay so it is normal Jangan takut. this is an adventure just go through the adventure it's not a problem it's actually it's, it's a process of uh, shaping yourself uh, into a new uh, person eh? okay so you need to have stress eh? and you need to have color you stress too much because you are outside of your comfort zone. zone. Eh? you buat project then is advantage for you and fly high dream big okay life is like a roller coaster it has ups and downs. But it is your choice to scream or to enjoy the ride. So my advice is scream and enjoy the ride. Eh, jangan lari daripada masalah. So I think that is the kata aluanah daripada saya dan saya serahkan baliklah kepada uh, inilah uh, pengusi majlis, uh, Cik Suhaimi. So itulah harapan saya eh, kepada anda semua Kita tak nak eh, at the end of your semester macam PSM 1 ni You lari-lari daripada your supervisor You run away from your supervisor And at the end You will have to face them Tak boleh lari So face them earlier Kalau you are so scared Face them Okay, It's, it's no problem Sebenarnya kadang-kadang it, it's simple je Simple problem je Sebenarnya dia boleh solve tapi You fikir you panjang sangat eh. So we are hoping that you score your PSM 1 And then you have your PSM 2 eh successfully make sure plan well discuss well awal-awal ni if you takut no problem just face it eh challenge supervisor eh and try to find solution okay that is life eh you are learning and you are going to grow okay itu sahaja daripada saya okay i wish you all the best good luck okay terima kasih okay terima kasih yang berbahagia uh, timbalan dekan HFA uh, datawati so okay right ah so now a lot of nasihat eh nasihat yang yang mem, apa yang boleh memberi kita suatu guide untuk kita apa melakukan PSM kita yang penting saya harap semua pelajar boleh apa menghayatinya dan ingat segala kata-kata nasihat dan motivasi daripada beliau Okay, seterusnya uh, terima kasih sekali lagi dan seterusnya uh, saya uh, akan share screen right, uh, okey sebelum tu um mari kita tengok dulu ada uh, video ni eh uh <clears throat> Cik, Cik Suhaimi, saya rasa macam ter-share screen yang TCIS tu Yes Macam ter-share screen uh, TCIS oh eh, sorry, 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 okay Ah, uh, Wait, eh Okay, jadi uh, Um, saya sebenarnya uh, selain ni saya dapat daripada fungsi uh, untuk JKPSM uh, JK PSM ni. So mungkin ada uh, ni okey lah tak apa. Uh, sebelum tu uh, boleh saya dapat respon uh, student yang lain ada masih lagi bersama kita tak? Ada. Okay, eh? ada ada. Right, ada, okay. ada ada. Okay. Uh, sebelum tu uh, let me introduce our, our PSM coordinator. Okey um, so so our advisor is Dr. Samsul bin Muhammad then PSM chairman Dr. Abu Obaidah Samsudin and we have some coordinator from uh yes sir uh yang screen ni sekarang tengah slide ke TCIS ya oh CTS ya so TCIS no um slide slide Kenapa you dah jumpa lain ke? Uh, PCIS. PCIS. Sorry. Oh, sorry. Nampak? Boleh nampak? Sekarang? Okay, okay dah. Okay, sorry. Now okay. Okay, okay? okay, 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 okay dah. Okay, okay. So, now the screen uh, menunjukkan ah uh, PSM coordinator betul eh? Ah uh, betul tu. Alright, okay. So I repeat lah. So in a uh, PSM coordinator, we have a uh, advisor, which is who's uh, Dr. S. Dr. Samsul bin Muhammad. So chair um, the chairman is uh, Dr. Abu Ubaidah. Then we have uh, some coordinator from BR, BL, uh, BP, BC, then uh, PW actually. Eh? So you boleh refer lah nama-nama ni. So mana uh, you kalau ada masalah you boleh jumpa uh, mereka ni lah. Okay so ini antara uh, daripada Dr. Suryani dan ini saya sendiri eh. Dr. Suryani pada pagi ni dan Dr. Dr Budiman dan ini uh, selepas tu Dr. Ubaidah. So kita punya pengurusi untuk PSM Coordinator, Relator, uh, Dr. Sipon, Mr. Ezri. Encik Rosnah, PM Dr Audrey dan uh, Mrs uh, Munira eh. So ini antara uh, yang apa apa koordinator untuk PSM eh. Then uh, we have uh, dua uh, technical assistant iaitu Encik uh, Ayub dan uh, Encik Muhammad Zakilah. So ni biasanya uh, kalau face to face then you have uh, some uh, problem ataupun you nak uh, mem, apa, me, apa menggunakan laboratory ataupun lab so kamu boleh jumpa dia orang ni eh so cik ayub dan cik Mohamad zaki Okey, uh, seterusnya um, syarat eh syarat untuk kita uh, apa ni mendaftar PSM 1, so you have to ada at least uh, 95 kredit yang kamu telah uh, uh, buat sebelum ni untuk BEJ dan BEV. So selepas tu, bila kamu dah complete 55 and above, baru kamu boleh register untuk uh, PSM 1 ni. So jadi saya rasa yang hadir pada pagi ini mungkin tak ada masalah. Saya rasa semua dah berjaya untuk ni lah untuk uh, mendaftar PSM 1. Jadi kamu uh, kamu boleh uh, semak di dalam SM AP online. So saya rasa kamu dah uh, semua dah boleh buka lah. Tapi uh, untuk bagi masyarakat kita tak boleh buka lah untuk uh, laman ni. Nah, jadi mungkin pelajar lebih uh, lebih maklumlah perkenaan benda ni, ya. Eh? Okey, setakat ni uh, saya dimaklumkan lebih kurang ada uh, uh, sebelum tu uh, untuk uh, PSM ni di Mikot adalah BEV 40602, betul eh? Ada yang mendaftar yang lain selain daripada ni? Betul eh? Huh, tak ada respon ni eh? betul betul okay, betul eh Alright. so now kita ada pelajar lebih kurang dalam untuk BEJ so di di locatekan ah uh, in section 1 is about 103 student yang register dan kita ada 116 Supervisor di situ sebenarnya untuk BEJ dan BEW ah uh, di locatekan uh, di section 2 Iaitu, now kita dimaklumkan, saya dimaklumkan ada 86 student lah yang telah mendaftar. Dan ada sebanyak 29 supervisor lah. Okay, jadi... Uh, ratio untuk satu supervisor dah adalah satu student. Eh? So, sebenarnya uh, kamu boleh pilih lah. Eh? Tapi, uh, biasanya kalau... Uh, bergantung pada pesyarah lah, pesyarah sama dia setuju atau tak setuju, biasanya setelah kamu daftar, kamu kena isi uh, dalam site uh, uh, online tu dan uh, supervisor akan perlukan kamu punya uh, permohonan kamu betul eh ok uh, so saya rasa kamu semua dah dapat supervisor kan ada yang masih belum dapat supervisor di sini? Dah dapat. Dah dapat. Dah dapat semua. How about our international student just now? Ada siapa? Haris eh Haris. Idris. Idris Idris ya. Yeah. Do you have uh, your supervisor already? Uh, Mr. Idris ya? Mana tak ada sound dia? Eh? Tak ada suara dia? Eh? Uh, it's okay. Mungkin uh, dah ada kot saya rasa. Mungkin dah ada, dah ada lah. So tapi mana yang belum ada student, uh, mana yang belum dapat um, apa, supervisor. So we hope you can uh, contact our committee ataupun our coordinator. So kita akan appointkan lah uh, your uh, new supervisor. So yeah. Dan uh, kamu boleh uh, berbincang dengan uh, supervisor kamu, new, your new supervisor regarding your proposal. So actually, uh, this week is our first week of our semester. So, ah uh, you have to ah uh, sepatu you dah dah mula lah, dah mula boleh jumpa dengan Supervisor kamu. Then uh, macam ah uh, TDFA kita bincang tadi, percubaan uh, dengan Supervisor is very important lah. Eh, so kamu jangan malu, jangan takut, jangan segan. So actually, dia orang ni tak ada apa-apa. Eh, dia orang dia pointkan di, di tugasan untuk membantu pelajar. Eh untuk membantu pelajar eh, dalam membuat uh, projek sarjana muda dia eh. so kita nak bantu pelajar sebaya uh, seboleh yang mungkin eh. jadi untuk me, uh, untuk memberi uh, apa pengalaman baru eh. macam uh, TDF video tadi pengalaman baru kamu so yang penting sekarang adalah pelajar eh you kena ada uh, apa satu tindakan satu uh, inisiatif untuk kamu berjaya eh jadi kita sebagai sebagai supervisor hanya supervise kamu mengingatkan uh, apa dan uh, memberi uh, ilmu yang kita tahu okey share ilmu yang kita tahu uh, yang penting pelajar tu sendiri eh okey ini uh, yang ada dalam uh, PSM online yeah, PSM online So actually uh, kita sebagai uh, supervisor pun kita tak boleh nak uh, buka uh, lama uh, ni online ni. Eh. Jadi uh, kamu kena alert lah. Eh, so dengan semua menu-menu di sini. So yang penting uh, kat sini uh, ialah pendaftaran kamu. Eh, so pendaftaran kamu PSM secara online ni. Eh, so saya rasa semua dah daftar. Tak ada masalah. Just just nak remindkan saja. Okay, ini. Uh, yang ni lah, yang ada di dalam uh, uh, PSM online tu. Yeah, so, di situ nanti, uh, kamu, kamu kena isilah, lah punya tajuk projek, objektif, dan uh, dia punya jangkaan. Yeah. Okay, apa yang kamu akan dapat daripada hasil daripada uh, projek kamu. Yeah. So, ni kamu kena bincang dengan supervisor kamu. Okay, so, this is the uh, apa, guideline ataupun uh, flow chart uh, perjalanan uh, PSM Peter uh, di musim covid ni, ni. Yeah. So, jadi uh, di musim covid ni ada uh, kaedah yang agak berbeza dengan face-to-face uh, -face sebelum ni. Yeah. So, kalau sebelum ni mostly uh, PSM, projek-projek PSM dia akan ada uh, dua keadaan satu uh, simulation dan satu lagi adalah hardware ne eh? jadi a uh, semasa kau ini so kita tak di apa uh, hardware mungkin face to face tidak dibenarkan jadi uh, kamu kena bincang dengan kamu supervisor untuk uh, macam mana uh, nak apa nak melakukan uh, projek kamu ni So mungkin semuanya kita buat secara simulation ataupun sebagainya eh ataupun mungkin ada programming ha, eh jadi uh, tu kena bincang dengan dia dengan eh supaya jagamu apa yang harus kamu buat uh, sepanjang uh, PSM ni ya eh? so kita PSM ni kita ada dua PSM1 dan PSM2 eh PSM1 kita akan buat pada semester ni then uh, next kita akan ada PSM2 dan kita buat secara berturut lah. Biasanya kita akan buat secara berturut kecuali kalau ada ada masalah yang tertentu yang itu akan mendapat kelulusan daripada TDFA ataupun uh, fakulti untuk kamu mungkin kamu skip satu semester depan uh, dan kamu uh, jam uh, kamu buat semester PSN 2 kepada semester yang akan satu lagi eh secara secara biasanya normalnya kamu kena harus uh, siapkan PSM 1 dan kamu kena sambung kepada PSM 2. Okey. Okey. So uh, untuk uh, PSM ni kamu dikendaki uh, kita ada dua, dua semester seperti yang saya sebutkan tadi. Untuk semester pertama ni ataupun kita sebut PSM 1 Uh, minggu yang Empat minggu yang pertama eh, So kamu kena uh, Buat dia punya proposal dia eh, Proposal dia Dan kamu akan jumpa supervisor kamu Dan kamu akan bincang apa yang kamu akan buat Dan pada minggu keempat Nanti kamu kena bentang Kena present uh, Apa yang kamu akan buat eh, Untuk uh, Projek kamu atau PSM kamu Eh dan uh, selepas tu uh, kamu akan mula buat data collection eh data collection project development eh? dan uh, mungkin kamu akan dapatkan uh, dia punya uh, primary result ya ataupun result yang mula-mula eh so sebenarnya uh, 8 minggu selepas itu eh so kamu ada 12 minggu untuk semester pertama dan untuk semester kedua atau PSM 2 uh, kamu ada 8 minggu yang awal sebagai testing dan analisis. Eh, kemungkinan tadi uh, kalau PSM 1 kamu dah ada uh, data dia uh, dan kamu atau uh, kamu dah ada dia punya uh, projek kamu dan kamu akan test untuk PSM 2 dan buat analisis. Eh, dan uh, pada 4 minggu yang terakhir biasanya pelajar akan uh, dah mula buat uh, report writing. Uh, eh. Jadi uh, tapi sebenarnya report writing ini kamu boleh buat daripada awal lah. Eh. So bermakna uh, semasa proposal tu kamu dah boleh simpan dia punya uh, segala apa uh, uh, writing kamu eh jadi kamu just kumpulkan saja. Eh jadi kalau uh, kamu ikut betul, -betul dia punya a uh, uh, aktiviti dia insyaallah kamu tak ada masalah lah. eh so biasanya uh, pelajar akan uh, agak sangat sibuk pada ming 4 minggu yang terakhir eh because kemungkinan ada uh, dia punya analysis yang belum siap dalam masa sama kamu kena uh, buat uh, report writing report ya eh? dan jadi itu sangat-sangat uh, busy macam yang tersebut. jadi uh, kamu kamu plan lah. You plan your time. Eh? So, masa kamu manage your time betul-betul supaya kamu tak tertinggal. Apa yang penting seperti uh, macam tadi dah apa kita punya timbangan dia kali terlebih tahu, nasihat dia, memang kamu kena selalu jumpa dengan supervisor. Jadi, kat situ kamu akan nampak progress kamu. Eh? Jangan kamu senyap hujung semester baru nak jumpa. Ha, itu biasa yang, itu yang lost biasa. Eh? Biasa yang lost. Eh? Jadi, kamu kena ni lah, kena kena didik diri kamu sendiri eh kuatkan semangat untuk kamu uh, buat projek-projek kamu ni eh okey ha ini dia punya ha uh, carta dia ha eh? uh, dah berminggu pertama sampai minggu ke uh, 13 patutnya eh so minggu pertama briefing pada minggu nilah eh kita ada briefing pada tarikh 25 Mei bulan ni. Then uh, tu minggu keempat tu nanti eh so kita akan ada uh, proposal interview. So di mana pelajar akan di uh, di appointkan as a uh, panel dua orang panel dua orang panel uh, untuk menilai kamu punya proposal eh pada 15 hari bulan, bulan eh uh, dan uh, pada minggu seterusnya so dia akan ada result ya yeah. eh so macam mana proposal kamu tu okey tak okey lepas tu kamu proceed kamu pergi PSM 1 eh dan uh, pada minggu ke-11 iaitu lebih dalam 10 Jun 2021 uh, kamu kena submit kamu punya draft report to SV iaitu report berkenaan dengan apa yang kamu buat dalam untuk PSM 1 eh so macam saya beritahu sebelum ni eh mungkin PSR 1 ni kita ada data collection ada projek sikit di rumah kita dan uh, mungkin result awal dia eh jadi itu kamu kena uh, draftkan report uh, kepada supervisor kamu pada minggu tersebut dan pada minggu seterusnya minggu ke-12 uh, kamu kena hantar uh, report kamu eh yang telah disahkan oleh Swissa kamu kepada uh, uh, panel kamu eh yeah. so kamu dia akan diperlukan siapa panel kamu akan diberitahu. so kamu biasanya ada dua orang panel eh yeah. so kamu kena hantar uh, report tersebut kepada panel kamu eh yeah. so kalau boleh elakkan daripada kamu hantar uh, report ni ah uh, pada sebelum ataupun kadang-kadang pelajar ni dihantar besok nak nak apa nak nak, nak, nak present nak bentang hari ni baru dihantar pada panel. Eh, jadi ini akan menjadi satu uh, apa uh, uh, pandang yang kurang elok eh, daripada panel kepada kamu. Eh, maksudnya uh, kamu kena uh, hantar seminggu sebelum tu. Eh? Okey, jadi uh, PSN 1 pembentangannya pada 17 Jun eh, 2021. Uh, nah, jadi pastikan uh, seminggu sebelum tu kamu kena ready lah kamu dengan uh, kamu punya uh, report kamu. Eh, yang telah disahkan eh, yang telah disahkan oleh uh, supervisor kamu. Eh. So jangan uh, kamu hantar report kepada panel tanpa ada pengesahan daripada supervisor. Eh. So sebenarnya panel boleh menolak kamu punya report. Eh, dia orang boleh menolak atau dia orang boleh tak nak baca kami report jika tiada uh, pengesahan ataupun uh, uh, perakuan daripada supervisor kamu. Eh, uh, macam saya sendiri saya pernah jumpa, saya pernah terima laporan Dah lah hantar lewat, eh. Dan selepas tu tak ada pengesahan daripada supervisor. Okey. So bila saya baca dia punya report dia memang teruk lah. Format tak betul. Eh? So dia punya konten dan sebagainya memang rubbish lah. Eh? So jadi sebab dia punca dia kerana dia tak ada berhubung dengan supervisor dia sebelum dihantar panel. Dan bila saya tanya supervisor dia memang dia jarang jumpa supervisor dia. Jadi ni memberi uh, apa kesan yang buruk lah eh, dari segi penilaian pada pelajar tersebut. Eh, so kita sebenarnya sebagai panel ni kita memang tak nak dan even supervisor kita tak nak gagal dengan pelajar. Tapi kita berharap ber, apa, ber, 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 berharap pelajar kena ada ni lah. kena ada sikap yang baik. Eh, macam uh, tadi kita tahu adab. Eh, adab dalam belajar tu kena ada. Jadi kena, kena ikutlah lah segala peraturan dia. Eh. Okay, uh, jadi saya harap pelajar-pelajar uh, semua teknod eh tarikh-tarikh tersebut eh. So tarikh bila kamu ke, uh, proposal, kamu eh interview dan bila tarikh kamu harus hantar apa uh, draft report pada supervisor, tarikh bila kamu kena hantar report pada uh, panel dan yang paling penting adalah tarikh presentation ya, eh, pembentangan kamu eh untuk PSM 1. Okey. So semua ada nak tanya sebelum ah, ni? Sebelum saya sambung balik. Bagi respon sikit senyap ni jadi kurang. Tak ada. Tak ada. Okey. Okey. Okey, ada, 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 ada. Okay. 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 noklah eh tarikh-tarikh ni yang pentinglah ni. Kamu kena set dalam kamu yang Tak ada dah, okay. okay. tak ada dah. Okey, okey. Ada soalan ke yang yang lain? Okay, ni just lah je. Like kita skip ni. Okay, ah, ni waktu perjumpaan PSM secara rasmi eh, bersama supervisor. Now, fakulti dia ada bagi satu tarikh yang khusus di mana ah, pelajar seharusnya berjumpa dengan aa, supervisor lah. Eh? Iaitu aa, pada hari Kamis, setiap hari Kamis, eh, hari ni, waktu dia dah 12 hingga 1 tengah hari sekarang so, ini di sebenarnya ini adalah wajiblah untuk semua pelajar PSM ya eh? dan uh, pada ketika ni waktu ni sebenarnya sebagai seorang supervisor dia tak ada excuse lah dia kena ada kena kena memberi masa pada pelajar tersebut ya eh? walau bagaimanapun sebenarnya kamu boleh berbincang dengan supervisor lah kamu nak jumpa pukul lah. mungkin waktu ni saya rasa pun agak uh, ah yeah? peak agak agak busy pukul 12 sampai 1 kamu mungkin uh, dia belum makan nak makan eh jadi uh, kamu boleh discuss balik dengan ni dengan apa dengan dengan supervisor kamu uh, waktu bila kamu nak jumpa apa yang penting pastikan setiap hari Khamis kamu kena jumpa dengan supervisor yeah. uh, jadi uh, okey so dalam perjumpaan tu uh, kalau boleh kamu buatlah satu uh, apa dia punya rekod yeah. Uh, rekod kehadiran kamu so sebenarnya dah kita, kita ada kamu ada satu e-logbook eh e-logbook dalam a uh, uh, apa PSR dalam SMAC online tu jadi kamu kerisilah eh apa yang aktiviti kamu apa yang uh, aktiviti kamu semasa kamu berjumpa dengan supervisor kamu eh so ni yang ni adalah contohlah eh Uh, contoh ni semasa covid lah eh Antara contoh yang daripada ini Sebenarnya contoh ni uh, Untuk semester yang dua semester yang lepas eh, Dua semester yang lepas Kita uh, Bermula uh, Covid ni Saat minggu yang kelima, keenam tu lah eh. Jadi minggu ke uh, Minggu selepas minggu kelima tu eh, Kita dah Perjumpaan pelajar dengan supervisor Dah secara online semua Eh So ni di 2 ni dah ada state apa distance uh, learning lah, eh. Jadi sebelum tu ada perjumpaan dengan pelajar Face to face Tapi memandangkan masa tu kita dah mula diserang dengan pandemik uh, Covid ni Jadi semua aktiviti kita buat secara online Okay anyhow Kamu kena, kena ada lah Kalau boleh kamu buat macam ni eh. Kamu ada dia punya uh, setiap minggu kamu jumpa kamu tuliskan aktiviti dia dan benda ni kamu mesti kamu buat dalam kamu rekodkan dalam uh, e-logbook eh e-logbook kamu kena isi eh so kalau sebelum ni uh, kita gunakan uh, logbook eh so ada buku logbook yang kamu kena bawa semasa berjumpa dengan supervisor tapi sekarang uh, kita share online semua semua ada dalam dalam uh, apa dalam dalam sistem so, kamu jadi sisi je lah. So nanti sebaiknya kamu akan sahkan uh, di dalam ni lah di dalam uh, uh, sistem dia orang. Yeah. Okay. So ini adalah uh, data yang kita ambil semasa uh, dua minggu dua semester lepas, iaitu semester kedua sesi 2019 2020. so, ini saya peroleh daripada lah. daripada pengerusi kita dia, dia dapat data ni. So kalau kita melihat analisis ni, ni dia punya trend dia biasa ada juga pelajar yang gagal lah eh, dalam PSM ni. Eh. So, kamu tengok eh. Kat sini ada yang dapat E empat orang ni. Eh. Daripada ramai-ramai ada 4 orang yang gagal kan okey jadi uh, kita tengok apa punca dia eh? so kita tengok apa punca dia Hmm. Okay, so uh, antara puncanya biasa tesis tak siap, tak present, tak adil. Eh, itu yang ni lah trend dia. Jadi itu antara alasan-alasan yang ni. Eh, jadi kita memang kita memang dah faham sangat lah. Jadi saya harap kali ini belajar belajar kali ini apa best kali ini kamu elakkan lah. Eh, kamu tanamkan semangat daripada sekarang ni. Eh, dengan setelah kamu dengar tadi kata kesamaan daripada kita mesti dari Eva kita. Jadi nasihat dia. So kamu tanamkan semangat dalam diri kamu. Kamu nak pastikan kamu punya projek kamu, PSN kamu ni siap sepenuhnya dengan berjaya. Eh, So dari situ kalau kamu ada semangat, kamu ada cerita insya-Allah tak ada masalah. Ya. Eh? Dan banyak yang kamu akan pelajari daripada sepanjang dua PSM ni yang kamu akan buat. Ya. Eh? So kamu akan uh, akan dapat applykan ilmu-ilmu yang kamu telah belajar dalam kelas, ya, eh? dalam bentuk projek yang kamu akan buat. Ya. Eh? Nah ni, antara lah. banyaklah, ya. Eh? Antara sebab-sebab dia, ya. Eh? So penyedia tu kata apa dia kata? Kadar penyebab bersama penyedia sangat tak memuaskan. Nah ini biasalah ni. Pelajar bermasalah, pelajar tidak menyerahkan laporan. Eh? Jadi ini selalu berlaku. Eh? Pelajar hanya datang dua kali perjumpaan. Eh? Di awal semester dia eh? mungkin dapatkan tajuk projek. Lepas tu dia hilang. Lost kan? Ha, ini yang selalu berlaku. Eh? Hmm. Ini pun lebih kurang sama lah. Eh? Pelajar tak hadir perjumpaan dengan bersyara eh? Jadi, no, daripada minggu 8 sampai 14 eh? separuh, separuh semester dia tak jumpa kan Lepas tu pelajar tak menghantar pelaporan air hmm, Tidak ada seminar Jadi, itulah tujuan kita ada dengan taklimat Ataupun kita uh, mendengar nasihat daripada TD Hefa tadi Adalah kita nak elakkan benda ni berulang balik Yeah, so kamu semua tahu oh punca kawan-kawan kamu sebelum ni yang gagal adalah ni. Eh? So, jadi semua punca ni adalah datang daripada kita sendiri, pelajar tu sendiri. Eh? Jadi sikap tadi yang yang, yang diberitahu awal tadi, sikap kamu. Sikap yang adab kamu. Eh? Adab kamu menuntut ilmu. Eh? Jadi pastikanlah kamu elakkan dari benda ni berlaku. Eh? So memang kita tak nak sebenarnya, kita tak nak pelajar kita gagal dalam dalam dalam, dalam PSM ni. Eh, pasal kalau kamu gagal, kamu tak boleh ah uh, kamu punya pengajian kamu. Eh kalau kamu gagal PSM 1 kamu kamu kena ulang balik. Eh, jadi rugi kan? Ya eh, jadi pastikanlah elakkan daripada benda ni berlaku. Eh semua laporan daripada pensyarah penyelia sama eh, pelajar tak jumpa kan. Semua laporan. Tak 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 ya, eh, so ha? ni ada pelajar ada, ada masalah dengan tajuk. Eh, Okey, barang kan ni kalau boleh kereta bawa ke sini nanti kita orang angkat, satu orang kan nanti kita angkat satu okay. tak oh ada gangguan suara ni tak ada tutup sangat bola tutup mic tapi main. boleh sekarang ni ada gangguan suara, suara je apa dia ni boleh je kalau nak angkat dia nak beli barang pula ha nah, ni tak fokus dia kan ni berhubung. dia tengah bertugas dia tengah bertugas je ha bertugas dia tengah bertugas tu Ya, yeah. oh, okay. Ini tak fokus lah. Ini macam ni. Kira-kira petunjuk awal lah ni. Eh, petunjuk awal nanti yang, yang akan tersenarai dalam angka-angka yang empat orang ni. Eh? So pastikanlah eh kamu fokuslah eh. Yang penting kamu fokus, eh. Kamu fokus dengan kamu punya uh, projek kamu, eh. So fokus mana kamu kena ambil, letak perhatian yang uh, yang yang betul. Eh. Nah, bukan lagi ni, boleh ni ada yang. Oh, nah tengok dia tak fokus <tuh -tuh. lagi tu. Okey, ha. Uh, mengganggu eh. Okey, tu pula sini. Alright. Okey, so um okay, ini ada lah. okay. Uh, uh, ni, in uh, ni, uh, ni lah dia flow uh, kehadiran pelajar dalam sistem uh, ni. Tak tu punya awal orang tempat. pelajar kena isi dalam lah. E log log eh log book eh dalam dalam uh, online kamu eh. So nanti kepesara akan uh, akan apa akan yeah. uh, akan akan sahkan rakui eh so sebenarnya uh, uh, biasanya pelajar-pelajar yang kalau kalau penyelia dapat uh, apa dapat Laki. awal sebenarnya ya eh, pelajar yang, yang yang tak apa tak komit kalau tidak banyak tak hadir Eh untuk jumpa dengan supervisor nanti kita akan hantar pelajar tu untuk sesi kaunseling sebenarnya eh. Yeah. Dia untuk pelancur pelajar lah tujuan bukan untuk denda eh. Yeah. untuk untuk pelancur pelajar eh. Yeah. Nak tahu kenapa dia tak dapat uh, apa tak dapat ni tak dapat uh, berjumpa ataupun tak dapat komitmen dengan, uh, dengan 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 uh, projek dia tu. Eh. Yeah. So kita nak tahulah eh. Yeah. Jadi itulah. Tapi um, yang penting kalau boleh elakkanlah benda ni eh. Yeah. Elakkan benda ni. So kamu fokus dengan kamu punya uh, projek kamu Atau PSM kamu. Okey, so kita tak nak uh, peringkat yang last ni lah eh, sampai digagalkan oleh penyelia eh, pada penghujung semester. Kita tak nak macam tu lah. So elakkan lah. Eh. Okey, so uh, segala maklumat-maklumat tadi. Eh, so kamu pun biasanya kita akan share dengan pelajar uh, di Facebook lah. Facebook uh, apa nak tajuk dia projek sajana muda eh FKI eh so kamu boleh ikutlah follow kita punya Facebook so jadi nanti uh, biasanya Dr Ubay dia akan bagi maklumat-maklumat terkini semua dalam uh, Facebook tersebut eh jadi uh, kamu kena alert lah eh jadi kena alert eh jadi kita sebagai kamu semua bakal engineer sebagai-sebagai engineer eh? jadi kena ada satu Uh, sikap atau sifat yang kamu sentiasa bersedia eh alert dengan setiap a uh, kamu eh jadi uh, inilah antaranya kita mendidik kamu eh uh, untuk ni jadi pastikan kamu a uh, apa join uh, pertemuan kamu a uh, apa join Facebook ni dan nanti segala maklumat terkini kita akan wawarkan di, uh, di Facebook tersebut eh dan satu lagi uh, kamu kena join uh, Telegram group kan Ada yang masih belum ni ada masih yang belum join Telegram group kat sini uh, saya belum join ni. Okey so pastikanlah eh pastikan join pasal nanti tarikh-tarikh penting ni kita akan umumkan di situ eh jadi kita tak nak anti pelajar bagi alasan tak tahu eh tak maklum tarikh tersebut eh jadi itu yang kita tanya lah eh jadi kamu kena join lah eh? join a uh, group uh, Telegram tersebut dan uh, kamu join uh, Facebook ni juga. Eh. Okey ni, okey dalam website uh, PSM tu, eh, so banyak uh, maklumat yang disediakan di itu. Jadi kamu boleh tengok lah. Eh. Kamu boleh tengok, kamu boleh baca. ke uh, so, kat situ juga disertakan uh, ni eh template-template untuk report Ni, macam mana kamu nak buat uh, report uh, proposal, macam mana kamu nak buat report untuk PSM 1, nanti masuk report PSM 2. Semua di, uh, disertakan dalam uh, laman web tersebut. Ni, jadi kamu kena uh, join lah. Ni. Okay, uh, kita pergi pada soalan kalau ada yang nak tanya. Ada yang nak tanya tak? Ini ni dah pukul 11 dah ni. Mungkin okay, uh, a Cik Helmi dah bersedia dalam kita punya ni. Cik Helmi eh, dah ada Cik Helmi? Soalan. Ada soalan okey. Ada. Eh, tak ada tak ada. Tak ada. Ha saya dengar saya dengar soalan dia tak, tak ada dia tak ada ha uh, tak dengar. Hmm ada orang jerit belakang tu siapa tu? Ah uh, Cik Helmi ada di sini dah. Belum ada, ada ada belum Cik Helmi Ada dah ada. ada okey right nak okay, okey. So bagi saya sikit masa lagi. Okey, ada, ada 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 nak tanya Kalau tak ada ni ada soalan-soalan biasa yang kita ni lah yang kita uh, terima dari pelajar, ya. Yeah. Okey, kalau mana yang tak ada sesuai dia tu kamu just beritahu koordinator so kita akan arrangekan nanti, ya. Yeah. Lepas tu okey, kalau saya fail PSM 1 uh, so kamu kena repeat balik. Ah ha, tu yang kita tak nak tadi saya beritahu tadi kan. Ha okay. Okay, so boleh tak saya drop? Can I drop PSM1? Oh, boleh, kalau you nak, kamu nak lah. Mungkin uh, ada kekangan dari segi, dari segi kesihatan dan sebagainya, kamu boleh drop. Eh? So, time drop sama juga dengan subject asset yang lain. Eh? Jadi, kamu kena alert lah waktu-waktu bila kamu nak drop. Eh? Jangan dah sampai hujung semester kamu nak drop. Tak boleh lah. Eh? Okay. Uh, can I change my supervisor? Okay, so ini tidak dibenarkan lah. Eh? So, kita sebagai ke uh, koordinator ni bila kita tak benarkan lah eh so macam mana pun kamu kena terima eh contoh kamu besok kamu bila kamu dah bekerja kamu jumpa uh, dapat kamu punya manager boleh tak kamu tukar manager kamu tak boleh kan eh so itulah manager kamu nak tak nak itulah so macam mana kamu nak uh, apa uh, nak bekerja sama dengan dia eh tapi insyaallah saya rasa kalau di UTHM ni, terutama di fakulti FKE ni, saya rasa semua pensyarah-pensyarahnya adalah baik-baik. Eh? Semua uh, orang kata, memang kita sentiasa dalam mati kita, kita nak cuba bagian terbaik untuk pelajar. Eh? Tapi, yelah, kamu sebagai pelajar, ada lah. Eh? Kadang-kadang punca jadi ada supervisor yang mungkin mungkin yang aa, apa, mood dia kurang elok mungkin punca dia adab kita kan jadi kita kena jagalah eh macam kita dengan mak bapak kita kan eh mak bapak kita semua mendoakan kita yang terbaik kan untuk kita kan tapi kalau kita a uh, kata kurang ajar ataupun berkurang beradab sikit kan nah, jadi mood mak bapak kita pun akan berubah juga kan jadi samalah kat sini eh so yang penting memang tak boleh kita tak benarkanlah untuk tukar supervisor kalau kita dah appointkan itulah supervisor kamu eh Okey untuk tukar topik can I change uh, topik boleh tak masalah kamu discuss dengan supervisor kamu je eh okey ini ah uh, BSMU legislation eh so sebenarnya ah uh, markah kamu 35% datang daripada panel eh lambung daripada supervisor eh jadi supervisor kamu dia banyak markah yang dia akan bagi pada kamu jadi kat situlah kamu kena tackle lah ha eh? Macam mana pun panel tetap penting juga lah 35%. Eh? Jadi panel ni biasa kita akan tengok apa yang kamu akan buat je. Oleh laporan kamu. Tapi aktiviti kamu sentiasa apa yang memantau adalah supervisor kamu. Eh? Jadi tackle kat situ. Eh? Dan uh, Budget bajet ataupun claim by student. Okay so kamu sebenarnya eh, ada bajet sebenarnya. Eh? Saya dimaklumkan oleh fungsi uh, ada bajet yang di uh, peruntukan kepada pelajar yang melaku, membuat PSM. Jadi 300 RM300 per student. Eh? So, tapi ini mengikut bagi yang adalah. Eh? So, kalau semester tu mungkin bajet tak banyak, peruntukan tak banyak. Jadi yang penting, siapa dululah. Eh? Tapi kamu dibenarkanlah untuk klaim. Lah. So, ini biasanya pelajar-pelajar yang ada buat hardware lah eh hardware kadang-kadang kamu beli barang-barang uh, uh, untuk projek kamu tu uh, semua tu boleh kamu boleh claim ya eh? tapi mana yang kamu claim so dia punya projek kamu tu kamu tak boleh bawa keluar lah daripada fakulti lah itu hak milik kita lah eh yeah? tapi kalau kamu buat projek tu uh, dengan uh, duit kamu sendiri sebenarnya kamu boleh bawa balik buat kenangan-kenangan dan sebagainya eh yeah? tapi biasa kalau kamu claim uh, kamu punya projek tu akan disimpan oleh uh, supervisor kamu ya yeah. okey so ini uh, proposal interview eh. kamu uh, pada tarikh 15 bulan 4 ni eh. so ini di format dia lah eh. so kat sini saya teranglah saya rasa saya skip benda ni eh. so cuma kat sini format ni sebenarnya kamu boleh tengoklah eh dalam uh, PSM uh, web uh, laman web dia kamu ada semua dia punya ni. Eh dia punya format dia. Eh kamu boleh tengok situ. So antaranya kamu kena buat title, introduction, problem statement, objective, scope, methodology dan uh, expected result dia lah. Eh dan kamu kena buat a a 5 pages lah lebih kurang untuk proposal ni eh. so jangan terlalu banyaklah eh. So proposal tak perlu banyak-banyak. Eh so 5 pages of a uh, Projek proposal aja dan buat dua kopi untuk uh, uh, untuk apa untuk panel eh itu kemudian dua panel satu satu panel satu kopi dan satu lagi sebenarnya ada uh, proposal evaluation form eh jadi tu bukan kamu, kamu, kena bagi pada uh, panel juga eh Okay. Okey itu saja daripada saya. Percaya. Jadi sebelum uh, Saya harap uh, Seri sikit banyaklah dalam uh, masa ini kamu dapatlah a uh, sikit uh, apa uh, overview berkenaan dengan apa yang kamu akan buat uh, dalam PSM1. Jadi uh, kalau ada apa-apa mungkin uh, kamu boleh uh, rujuk pada koordinator yang tadi yang, yang kita paparkan tadi eh ataupun kamu boleh contact direct kepada Dr. Ubaid so dia sebagai pengerusi dia akan dapat menjawab semua soalan-soalan yang kamu akan uh, tanyalah. Eh? Jadi uh, untuk tu uh, saya akhiri tadi, uh, sesi tadi uh, pagi ini dengan ucapan terima kasih dan uh, mungkin saya boleh pas terus ni kepada eh uh, uh, Elmi untuk uh, sesi perkongsian seterusnya. Uh, silakan uh, M. Elmi eh. Okey, uh. Terima kasih Cik Suhaimi tentang taklimat PSM. Okey, saya nak share screen sekejap kaitan dengan penulisan uh, proposal. Okay. okay, so anyone can see the slide? Okay, nampak? Yes, Dr. Nampak, eh? Nampak, nampak. Okay. All nampak. right, so since the time I have only one hour for this talk, so I would like to speed up because I have uh, quite a lot of slides. And then uh, this is about the, how to write the, the proposal for your uh, proposal interview later. But uh, there are some minor differences between the components that I will presented here. and then uh, regarding the format. okay. right, So this is outline of the presentation. Uh, this is about the, what is the proposal. We talk about the proposal. And then the component of the uh, proposal content uh, starting from title and until the references. okay? so as we can see uh, what just presented by the uh, mr suhaimi uh, regarding the, the component of the proposal as uh, mentioned before there is no literature review but literature review is there but you need to study on the the, the previous background a little bit background about your title about your project and then uh, you may find some gap or some of the problem statement from there Okay, uh, so this is uh, basically the, the the outline of the presentation. And then, uh, all right, so before we start, I just want to trigger mine since we're still in the morning. So I hope everyone is wake up. And then, if you feel uh, sleepy, so try to read this one. Okay, so just this this one is not to test whether you are right or wrong, they just want to, sh uh, to ensure that you are focused. Okay you are focused. Okay, try to read and then uh, try to give the answer. Okay, so maybe the end of the talk if I if I can get the answer for this one. All right, so okay, let's continue. Okay, so basically what is the proposal? Okay, the proposal that you just mentioned that is a propose. Uh, actually, what is the project? What is your idea you are going to implement during your final year project okay so you have an idea you need to propose to your supervisor okay so the problem is uh, do you agree the title given by the supervisor or you want your title uh, proposed to your supervisor okay so my advice is if can you if you can have the title proposed by yourself you can propose to your supervisor and you can discuss together to inline uh, whether it is uh, suitable and uh, in the scope of the final year project. Okay, so project proposal is a statement of intent. Okay, what you are going to do, what you intend to do in your uh, final year project, which is academically prepared for complete the research project. So what does it mean for academic, academically? Academically, that means the proposal have a problem statement, have a methodology, some background of the study. Okay? They have some expected result. They have and some formal references need to be included in the proposal. So who will read your uh, project proposal? Your supervisors and your examiners. Okay, especially uh, because these two persons uh, having a percentage in giving the marks or grade your uh, final year project. Okay and project proposal is your plan okay you need to plan what is in your mind okay what is in your mind so you plan so you describe the detail about your study okay and decision about your study are based on the quality of the proposal okay all right so why write the proposal okay so there are several factors uh, why we need uh, to write a proposal and then you need to outline outline step in your proposed research okay you need to give some uh, brief idea what you intend to do okay to the uh, supervisors or to the managers or to the examiners all right and then the second one to provide yourself with the intellectual context okay what you can uh, uh, think about the context of your project okay maybe some of the other perspective uh, of your project and then uh you need to be to be uh creative okay creative uh, to generate an ideas what you what are the ideas that you can expand from your project what are the ideas that you can expand uh improve uh, from the previous project that you uh, that you are planning to do okay so based on your study on the previous study so you may find some need to be improved from the old methods to the new methods to the old techniques to the new techniques to the old products to the new products okay, you need to innovate something uh on your proposal so you need to be creative in that things and justify your research so this is to provide your justification why you want to do this uh, project why you want to do this research okay so because uh, when you uh Asking by the examiner why you want to do this title, why you want to do this project, so you have just some justification why. Okay, so that's why the proposal will provide some justification. So, is there any reasonable reason, uh, in order for you to complete this project? Okay, so based on that. And then think through your experiment, because you went through some of your uh, experiment during your development, during your uh, implementation of the projects. Okay, so you may find some process, you may learn some process, you may experience some uh, some uh, process from there. Okay, and then anticipate potential problems, okay, because you have the uh, the problem statements there in your proposal. And then you may find what are the other potential problems from there, and what the other future works, and what the other limitation from your uh, research. Okay, and then anticipate be a realistic timetable, and you need to follow your timeline. Okay, you need to follow your timeline. All right. So, uh let's discuss a little bit about the structure of this proposal. Okay so the structure of the proposal may look like this okay you may start from the uh, title okay you have the title you have the project background you have the problem statement this is the most important thing is the reason why you want to do this project and objective and scope you need to set your objective and scope of the project okay it might be uh, limit you from the other factors and may lead you to in line and you are on the right track Okay, and you need to do some literature review. Okay, methods, and you have the expected result and last references. Okay, so basically, uh, there is another one uh, component that I I don't put here, but you need to be very uh, which is quite important things. Uh, it's just uh, about the gun chart. Okay, your plan, your plan. Uh, maybe you take one of PSM one final year project one and funding your project too okay so you must have uh, 14 weeks for person 1 and 14 weeks for person 2 you have uh, 28 uh, weeks and how do you plan 28 weeks to complete all this kind of process from start until you submit your thesis okay so this is, this is we call it the, the timeline okay the gun chart especially right so let's look uh, the first one is the title so what what are the titles uh us talk about so the title describe the proposal's content clearly and precise okay not too short and not too long okay uh, one line of title is is okay but uh, four lines of title is too long okay and then make sure your title is uh, uh, don't use the abbreviation and jargon okay so make your title is simple and precise to catch and trigger the evaluator or supervisor interest okay make sure your title is uh, is not is too boring or maybe some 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 of some of the words can can catch the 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 people's mind okay and then uh that's why we call it the catchy titles okay all right so this is the sample of the titles okay uh, sample of the title. So, so the first title and the second title was my uh, former PSM student, okay, who did the project successfully. Alright, so one, uh, the first title will be regarding the driver drowsiness detection, okay, and then the second one on the smart waste management uh, system, okay. So these are both my former i student. Okay, for the first title is graduated last 2020 last year and the, the second title graduated on 2016 okay it's a long time ago all right so this is the title okay so what we can see that from the title is about uh, maybe three lines or two lines okay and please avoid uh, if the title is more than uh, four lines it's too long okay and then don't let the title be too simple okay for example if you put a driver diagnosis detection system that's it okay that one that one is too simple because we cannot see uh what are the methods okay how how you implement that kind of system and what are the what are the technologies that you want to use uh, in this uh, research okay so when you read the title actually we get some idea okay how the system how the projects look like okay That means or oh, you are developing the real-time system okay we equipped with the iot monitoring system so you get some idea from that okay so the title will give some uh, the first impression of the person when uh, they did your title all right okay so now let's look for the uh, the second component is introduction Okay, so introduction uh, contains of uh, this. Uh, oh, sorry. Okay, the introduction contains of uh, five components. Okay, so we have the project background. Okay, uh, and we have the problem statement. Okay, we have aims and objective. We have scope and we have the block diagram. So the block diagram indicate the overall picture of the proposed project. Okay, so these are the components need to be included in your introduction. Okay, so let's look, uh, look at for the project background. It's a general uh, overview or review of the area of the uh, project. Okay, If you are talking about the driver drowsiness, so you need to story about the driver drowsiness in general, and then you going go deeper, go deeper okay introduce the broad to specific about the project okay and use the keywords in the title as a guidelines because your title stating the drowsiness uh, stating the iot okay stating the detection system okay so all these kind of uh, keywords needs to be need to be included in your uh, general overview okay and then uh, should start on the broader scale okay you should uh, story about the general things okay, about the topic and then keep narrow down to the problem by the time one reads the last sentence of the background okay so this is the way okay we need we need to tell the the, the reader okay uh, from the broader perspective into the narrow down perspective so guide them uh, to your problem statement so what actually the problem arise during uh, in this in this context okay in this area all right okay so this is example of the uh, background of study okay you can see that uh, the driver drowsiness okay they, they, they are talking about the general the broad area and then they move to this very specific okay so that uh, from the, uh, the definition from there they just story about the definition of the how how the driver drowsiness happened. okay and then they go deep into the, the classify of the approaches uh, to measure the state of the sinus. okay so this is the way we guide the readers the from general to specific areas okay so this is example of the uh, introduction okay and then problem statement okay so problem statement is so what statement okay what are you going to to do actually so this is a blueprint for your literature review, and then keep them on track throughout your pro proposal. So problem statement: What other the problems you are going to solve? Okay, uh, let's say you have the one problem. Okay, so what is where is the source of the problem? So there must be some the other articles, or you may some the other sources. Okay, the sources might be the articles. Maybe the newspaper might be the videos might be the, the audios whatever that the indicate there is the problem came from okay the source of the problem so if you are referring to the article or journals or proceedings so the problem comes from there so you need to be uh, include uh, all these sources into your problem statement okay so this example of this uh, problem statement okay so, uh, this is the way we we, we represent of the uh, problem statement. Okay, so at present, the current system for the smart recycle bin developed by two. That's mean the paper reference number two provides no mechanism to check whether the recycle bin is full and automatically inform the waste authority collector to empty the recycle bin. Okay, so this is what uh, what uh, what are the people in the reference number two did. So what we are trying to do. So our our uh, your proposal is to try to highlight what are the current problems that you want to do, and what are the solution. Okay. So you are proposing the the automatic notification system proposed in this work can reduce the optimize the collection time due to many recyclables not always full in a short time. Okay. So this is the way we try to highlight. So the problem came from these sources. Okay. you may refer the reference number two, for example. Okay, so the problem is there. So now you propose. Okay, you need to propose what are the solution from there. Okay, dalam kes ni dia buatlah tong sampah tu, tapi tong sampah tu pada waktu tu tak ada mekanisme untuk check penuh ke tidak. So student propose ambil problem tu, then dia propose solution. Sebab dia nak provide notification, automatic notification system. Ya, okay, untuk bantu siapa? Untuk bantu authority lah. Untuk authority untuk reduce and optimize collection time. Okay, so ini ini contoh yang simple lah problem statement. Okay, so kita ada problem which is I I, I put in the red and this is the solution which I put in the green one. Okay, to be included in the problem statement and there must be some uh, at least one reference. Okay, that's mean that your problem is there. Okay, your problem is there. If you if this number of two may refer to the other journals, may refer to other videos, may refer to other newspapers or the other magazines, okay. May you may you may receive the the, the issue from which sources, okay, you need to provide as a reference. And this must uh, this reference must be in your reference list. Okay, so this is an example of the problem statement. And then objective, okay. The objective is the we set the objective after we we provide the problem statement we formulate the problem statement we pro we set the objective so the purpose of this research is okay so the objective is very specific statement that define the practical step you may take to achieve your aims okay so normally for the final year project we will set for at least three okay three objective okay so the objective must be written using any specific measurable verb okay for example to design to propose to evaluate to develop okay to implement so whatever that you that, that indicate that this word can be measured okay and then are the final result to be achieved okay must relate with the problem statement because um, all the objective has been set must be related to your problem statement should be achievable in the stipulated time period okay that means uh is measurable and achievable within the 28 weeks you have you may finish achieve to achieve all these three objectives and this shall not be too many okay normally we have three okay you have three and should be smart okay smart which means simple mm -hmm. measurable attainable reliable and timely so you may discuss with your supervisor before you set your objective. Okay, you may you may write the objective and that you'll discuss with your supervisor to ensure that this methodology is achievable within uh, PSM1 and PSM2. Okay, so normally uh, uh, based on my student, they will achieve at least one or two objective in PSM one and another objective to evaluate to uh, in the psm2 okay or you can achieve these three within the psm1 and then you just uh may write the uh your thesis in the psm2 and then do some more testing on that things okay so this is uh, basically the, the way we achieve the uh, objectives all right so this is an example of the objective right so we can see that uh, to design, okay. For example, the objective is to design a okay? mechanism that uses a sensor to indicate that the cycle bit is full. Okay, that's mean to design. So, the second one is to develop a notification system as an additional features to be added in smart recycle bit as developed into that send a signal from sensor to a web server. And then, the objective number three is to integrate, okay, to integrate. Uh, the system with the geotag system to detect the location of the bin on the Google Maps. Okay, so these are example of these three measurable uh, objective uh, in the projects. Okay, so this one I refer to uh, my previous student's uh, proposal. Okay, in two thousand sixteen. Okay, and graduate in two thousand seventeen. All right. Okay. <clears throat> And then scope. After you set the objective, you need to set your scope. Okay. So the scope should how the boundaries show the boundaries, limitation, and assumption of your project. So you need to limit yourself. Okay, how, how how far you want to go with your project? So it will contains the coverage. So what are the techniques that you're going to use? The specification and tools. Okay. Uh who how many subjects data involved? Okay, functionality, what will your system do? What will it do? Assumption, what kind of environment? Okay, so the coverage will ensure that you have some restriction. Okay, for example, you want to develop this system using Raspberry Pi only. Okay, so forget about Arduino, forget about the other the other controller because you are doing focus only Raspberry Pi. Okay, so functionality, You will use this kind of functionality. You use Raspberry Pi for what? Because it can have many, multiple, function. Okay, instead of Arduino. For example. Okay, so that you will have your own scope. Okay, to be set during your proposal. Okay, so this example of this uh, scope. Okay, this is my student uh, for last year proposal. Okay. so I, I highlighted in red is a sample of uh, uh, coverage, and then the the blue one is the functionality. Okay, so he used the, for example, Raspberry Pi for model B. Okay, in order to do some face detector. Okay, and they use the buzzer. Okay, to observe the time closure of the driver's eyes. Okay, so this example of this uh, coverage. Okay. All right, so the same goes to the uh, second and third scope, okay? So we have the uh, specification and then we have the uh, functionality of the uh, scope, okay? All right, so you also may discuss this kind of scope uh, within your supervisor letter, okay? And this is the most important thing is the block diagram to give some the, the overall, overall view, okay? overall view. Of your project uh, to your uh, supervisor or examiner, okay? Because when people see the image or see the diagram, they will definitely understand what is your project is all about, okay? Because the pictures is speaks thousand words, okay? So that's why we need to uh, put some block diagram okay, in your proposal. I think the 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 host can can mute all this kind of the mic. Okay, so this is the example of the block diagram. Okay. All right. Okay now we, let's look at a little bit about the literature, literature review even though literature review is not included in the format uh, as uh, presented by the Mr Sohaimi okay about the literature review but i will show you a little bit uh, how to read the paper for example you, when you download the papers how to read that papers how to extract information from that papers okay that one is most important thing okay so you need to, uh, to be prepared on this thing otherwise you will you will waste your time okay all right so literature review is a comprehensive overview of all the knowledge available on the specific topic okay so the literature review will provide previous research published on the topic okay so for example you are going to do some IOT monitoring system for so you need to find all the previous work that has been done that apply IOT in agriculture. Okay, so, it will provide you the context, relevance, and background to the research problem that you are exploring now. Okay, so it will help you a little bit. Okay, for example, uh, if you want to do some uh, IoT monitoring system using Arduino, okay, so the people will question why you want to use Arduino because the previous research that has been done shown that Arduino has been used. Uh, and then some people are use the other advanced uh, using Raspberry Pi. So based on the literature review, you may answer okay the question why you still choose Arduino instead of Raspberry Pi. Okay, so this is the argument, your justification. Okay, why the literature review is important. Okay, so this is the most uh, important thing that you need to focus. Alright. Okay, so basically what you want to extract from the papers or resources uh, that you downloaded okay so is it you want to read from a to z for every pages for the paper if the page has a you want to read 20 pages okay. so that before you read set your mind all this kind of question okay all these kind of question okay make sure all these question in your mind before you read the papers Okay, because you want to extract this one. Okay, what are the aim? What are the why the problem? Okay, where? Which subdomain? When? When to work? When the work done? How techniques? Okay, which is methodology? Okay, and some advantages and disadvantages available. Okay, so when you have this kind of question in your mind, okay, it might help you to reduce time when you read the papers might help you to reduce the time when you read the papers okay so why you need the literature review so these are some of the answers okay you need to study others people work their approaches to problem solving and tools they use give you a fresh way to look at your own work. that's why you need the literature review okay to look at what other people has been done okay is it you apply the same thing or you are reinventing the wheel or you are proposing a new thing, okay? Or you are improving the previous methods, or you are improving the previous technologies, okay? So these are the things that why well, you need to literally review, okay? All right. So these are general guidelines, okay, for this FYP. So normally, my student, I would advise my student is to give uh, at least five articles related to the topics, okay, for the proposal, okay, five articles, and then look at uh, the closely related topics that uh, the five articles and then look at the related topics what are the differences okay extract information based on what why how advantages and disadvantages as i mentioned before and put all the information in the matrix table and write the sentence based on the information in the matrix table so what are the matrix tables okay so i, I, I will teach you how how to extract information okay so this is the uh, how we want to extract information from the reference sources okay okay for example we have this paper you download this paper from the internet okay so i i quote this paper okay because this paper is uh, 2014 okay i quote this paper and then this is the title okay so basically most of the information that you want uh, what why how where when you can get from the abstract so actually if the good abstract they contains all this kind of information so you don't need to go through all the contents of the papers okay unless you require it to do so okay if you can get all this information from this uh, abstract you save a lot of time so that's why if you are trying to downloading something uh, from springer or elsevier that the journal is not subscribed by the university it doesn't matter okay it doesn't matter you can reach the abstract Okay, from the abstract you can extract the information that you want, and you put in the matrix table. That one is more useful. Okay, all right. So let's say this example of this the papers. Okay, the abstract, and then you have this prepare the matrix table using Excel. Okay, try to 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 design this using Excel. Okay, you can have the column of number. Okay, this one only the basic information about the paper, authors and title uh, year, and you have the what, okay, purpose, why, problem, okay, how, method, and advantages and disadvantages. okay, you may put the, uh, you may put the why, uh, you may put the others, uh, where and when, okay? right, so this is the matrix table, uh, that you want to put all this kind of information, you want to extract from the paper, okay? so extract all this from the, uh, abstract, okay? so you can have the author names, Okay, you can have the title. Okay, you can have the year. The year that I mentioned is two thousand fourteen. Okay, so what are the purpose? So the purpose is here, the highlighted in black. Proposed method that automatically detects and removes adherent raindrops. Okay, so why? So why? So there is why. So I highlighted in blue here. Okay, why do people are doing this? Okay, why is the problem statement? So the statement is here, stated here, okay, stated here, and then how how they implement this work, okay, which is basically the methodology, okay, the method, the method, okay, the, the the author use which method, okay, they use the long range trajectories to discover the motion and appearance features of raindrop locally along the trajectories. And then, what are the advantages and disadvantages of this project? Okay, so the advantages they also mention in the abstract. Okay, so they mention in the abstract, and disadvantages they are not mentioned here. Okay, they are not mentioned in the abstract, but where they are mentioning the disadvantages, they will mention in the conclusion and recommendation. You may find the limitation of this project. Okay, the limitation is the advantages of this project. Okay, so for this, uh, for this uh, disadvantages, you may look at the uh, conclusion and feature work subtitle and then they will mention here. Okay, Rain drop, dynamic run drops and improving the computation time. So, so disadvantages of this project, it cannot apply to the dynamic run drops and it hide the computational time. Okay, so, this, so now you have the, all this kind of information. Okay, you have all this kind of information. So how you want to digest all this kind of information? Okay, so from the title, you may write the statement here. Okay, the work presented by Saudi here, the title name. Okay, the reference number one here. Here, number one. Propose a method that automatically detects and remove adrenaline drops on the windscreen using rainy day. Okay. It use a long range to use a long range it cover the motion and appearance features. Okay, so since the technique can remove the raindrop, but it focus on the static raindrop and having a problem to apply for dynamic raindrop here, right? Which is the most important factor when the vehicle is on the move. Okay, so this is the way we write the one sentence of uh, literature review so in your proposal there is no section for literature review but you may include a little bit literature review in your introduction okay in your introduction to ensure that, that uh, is the problem that you want to solve is reasonable enough okay or you are not reinventing the wheel just to show that okay so the literature review is the most important thing okay so use this method to to extract all the information from the sources because some people are downloading a lot of papers sometimes they need to arrange okay to arrange okay you need to filter which title is closely related and not and then put aside okay so just use the closely related references and then put in the table all right okay so this is the the the, the sentence that we just uh, write from these extracted uh, tables okay now we look at for a little about the methodology okay so methodology is uh, is a step by step how to okay so it will provide you the enough details so that you can understand and replicate your research okay and explain how you study the problem identify the procedures you followed in order to this chronological where possible okay, why the methodology is important? methodology just to ensure that you are uh, aware plan and then you know how to solve the problems. okay, is it your methodology is suitable enough? okay, because different problem, different methodologies. okay, different problem, different methodologies. right, so if your methodology is new, okay, you need to explain. Okay, you need to explain and provide some previous work. Okay, some references. Why this methodology uh, is modified? Because there are some of you uh, may might take the previous methodology and you do some modification. Okay, so you need to cite the previous one, the methodology, and then you need to uh, mention why the new step has been added to the new methodology. Okay, because it will judge the validity of result and conclusion. Okay because if when you try to uh, introduce or adding some uh, step in the, your, new, your new methodology okay it might reflect to your result and conclusion and then justify your method choice and then show you understand the principles okay so this is the methodology all right so this is an example of the methodology okay from the same paper that i mentioned uh, regarding the literature review the same paper Okay, so in this case, the methodology contains of how many steps? Okay, seven steps. Okay, seven steps, and how it flows. Okay, so from the videos, okay, there's some interframe optical flow, go to dense trajectory, and then they go to the land drop detection. Okay, and then they have the trajectory matching, raindrop removal, and then clear video. So this is the the pipeline of uh, the method. Okay, the example of the methods. And this is another an example of the uh, methodology. This one for the uh, driver drowsiness uh, detection system. Okay, so they have the uh, the video and then they have five frame and they have the face detection. Okay, detected. Yes. Okay, go to the facial landmark predictor. Okay, compute eyes' special. Okay, and then if the threshold has, uh, if the value is less than threshold, okay, and then alert to the buzzer and save the upload to the cloud. Okay, so that this is the methodology for the driver joustiness detection system. Okay, so this it uh, you may represent the methodology in the flowchart or in any, any suitable diagram that show the flow. Okay, some people they tend to use the uh, flowchart because it it flows uh, sequentially okay easy to understand but if you can design the other methods maybe you, you do some uh, some of the other diagram okay it might help the others okay phase by phase for example you just phase one phase two phase three phase four phase five so what's inside the phase one you may define okay what's inside the phase two you may define okay so it depends on your you discuss with your uh, supervisor in order to determine the best methodology that can describe your project. All right. So, the expected result, okay. The expected result, it's basically uh, you just expect, you don't have yet any result. Okay. So, you need to describe what is your uh, intended result, and it must be consistent with the problem statement and objective okay so basically if you have the three objective okay you have three major results okay from you have three major results if you have three objective okay so for each objective there must be some sub results okay you may discuss what is the sub result in uh, fall under the objective one what is the group of objective number two what are the results falls under the objective number three. Okay, so can be at various level, either algorithm, architecture, system, prototype, or application. Okay, your result must be an output of your development, must be your algorithm, must be the architecture of the system, maybe your prototype, okay, interfaces, your, your prototype uh, project, okay, maybe your uh, analysis, maybe your simulation, okay, it can be any. Okay, so i come from analysis measurement and evaluation okay so after you get all this all the result okay and you may compare okay when you finish the the project is it your expected result and the actual result is closely related or there must some minor changes or there might be some other changes from the expected okay so expected result means that you have you have some idea so what your result will look like okay you may visualize if you have uh, some kind of diagrams you may visualize the result in your expected result okay so my result is looks like this for example okay uh, I, I may produce this kind of uh, prototype okay so the size of like this the, the the dimension like this okay using this one so that one we call it the uh, visualize your result Okay, but your result is not yet finished. Okay, but you have some idea. You you might uh overview your result. Okay. All right. So, example, a uh, expected result of this project can be described as follow: prototype. Okay. For example, if you are developing a system, there must be a prototype. So, it is expected that at the end of this project, the prototype of the hybrid driven autonomous underwater glider will be developed for example, okay, and then uh, if you are developing an algorithm, it is expected that the helmut study inspired controller algorithm to control the glider motion will be successfully designed and implemented. so this is the example of the expected result. all right? okay, and then uh, this is another expected result. okay, several analyses will also be produced at the end of this project. so the analyses are, okay, what are the analyses? and then again the testing as well okay if you are doing the uh, some kind of a system that you need to be tested okay you need to, to list what are the testing that you need to be done okay how many testing maybe some unit testing maybe some integration testing maybe some uh, system testing okay maybe component testing performance testing okay so there are so many kind of testing so you need to list down all the testing that you need to be done throughout your project okay because testing will contribute your result because when you test you have your result okay when you test you have your result so that's why testing is one of the uh, result all right okay uh, all right so last components will be the references okay so the references so whatever you refer okay whatever you read whatever you put in your proposal you need to acknowledge the source okay so any information not from your experiment and not common knowledge should be recognized by a citation Okay, put the numbers okay according to 1 according to 2 according to 3 okay uh, or the word presented by 1 or through the work presented by two. Okay. So that one you need to cite. Okay. So how reference are presented varies considerably. Refer to notes for authors for the specific journal. Okay. If you are referring to journal, you need to refer the form journal format. If you are referring the conference proceeding, you need to refer the proceeding format. If you are referring a book, use the books format. Okay. All right. And then avoid references that are difficult to find because uh, some references are difficult to find so very difficult to, to refer all right okay so this is some tips okay the reference must be recent in five years time and must be written correctly okay don't take uh, the reference is too old for example you are doing the iot system but you are referring the paper is 1970 it's not does not make sense. Why this Why this paper in your proposal? Unless you are referring the theory. Okay, if you are referring the theory, so the theory must be there. So the reference must be there. But most of the reference must be in between five years time. Okay, maybe one or two, maybe come the older. Alright, so present a list of scholarly work you have read and use in building your proposal. Follow the reference, referencing style. Okay, so in this case, uh, as uh, in our faculty, -E, we we utilising the numbering style. Okay, numbering style for your proposal. Okay. Alright, so these some guidelines for so acceptable reference. So you may refer the other journal or conference paper. Okay, they will be your main sources of references. Okay, more than approximately 80%. Okay, you may refer some books, okay, but not too much, maybe 20%. Official website, if you are referring to take the data, whatever, okay, official website. And the other websites, such as Blogspot, Wikipedia, are not acceptable. Okay whatever, uh, Wikipedia, Blogspot, Weekly, Weebly, yeah? okay? And you can read and get some uh, information from there, but do not include in your proposal or final report, okay? So the main reference must be in journal and conference. You may download the journals and uh, conference proceeding from the IHRP website, from the Science Direct, co-host IOP Science, ACM Digital Library, again, yeah? a lot. All The you can get from the uh, library website, okay, and then just some reference book from the library, or so we have some ebooks nowadays, okay, and then uh, official website, okay, if you are referring to any data or any specific related information on the particular uh, agencies or particular companies, okay, for example, if you are uh, if the student are doing some of the meteorological data, okay to predict the weather okay so he or she might refer to the malaysia meteorological department because there's a lot of information about the weather data there, okay and then if you are referring on the power system you may refer to the tmb website if you are referring to the specific problem related to tmb okay so these are all these kind of things that you need to consider and then if you put some of the official website there must be some Put some of the date access when you access this kind of website. Because website is uh, regularly update, Okay. So during the date you put, okay, the information is there. Okay, so maybe now the information is changed because there are some update happen in the website. So that's why when you put the official website, there must be some date access when you access the website. Because during the date access, the information is there okay we believe that the information is there but after that the official may, might be removed or update with the new information all right okay okay so this example of references okay this one uh, written in the written in the uh, apa style okay chicago style and this is the numbering style, okay. And when you write your references, please put all the author information, okay. Do not use at all, okay. Do not use at all. Write all the author's name, okay. Followed by year, title, okay. So this one, where it is published? So it is published in the lecture note in computer science, okay. Book chapters, all right, okay. And then some kind of managing reference. So I advise all the students try to use uh, the manage, uh, the reference manager, manager okay, like Mendeley, uh, Endnote okay? to manage your literature. Because if you are downloading a lot of papers, you are not managed using this kind of software. It might, it might delay your, your time. It might take your time in order to key in all these kind of uh, references. Yeah, i will show a little bit about the managing references and citation here okay so i'm using this. in this case i'm using the endnote okay and so this is some kind of tutorial okay so <clears throat> for example okay this is the, one of the example of uh, reference management software okay okay we use endnotes all right and Okay so this is the interface of EndNote. Okay. So these are all the references that we put in the in the EndNote software. So how to put all this kind of information? Okay. All right. So I will I will show you a little uh, very fast about the how to download citation import to EndNote, write your literature, insert your references and finish. Okay. All right. So download your citation. You may download citation from the web. Okay, let's say for example from sciencedirect.com. Okay. Where to download the citation, you need to click the export here, and then you need to select. If you use Mendeley, save to Mendeley. Okay. So if you are using EndNote, you need to export citation to RIS. Okay. So if you're using the ITP Explore, you may use this kind of uh, icon and then you may include citation only. Output the plain text, okay. Or if you are using the endnote you put select the RIS, okay, R I S, All right. Okay, import to endnote. You open the endnote, okay. You may select the file import file, okay. You may select the reference that you just downloaded, okay, and then click import. Okay, so the reference will be here and these are the citation, okay? So this is the citation. Right? Okay, so now you, you already imported the downloaded uh, references from the web into the endnotes. Okay. okay, now you want to put the reference. Okay, how you want to insert the reference into your Microsoft Word? Okay? Alright. Okay, so how to insert a reference? Okay, for example, you want to write your chapter two literature review. Okay, you already uh, write a little bit, and then you want to put some additional number here. Okay, so you just click the file, insert citation here. Okay, insert citation, and you find citation. You will see this interface will appear, and then you see the the the, the reference that already inserted in the in the end notes and you select which one reference you want to include okay so you select one and then click insert okay so it will insert the number one here and all the reference will be right for you so you save time okay you save time okay and then for example if you have this kind of a format okay for example you want to change the format okay from numbering from numbered into apa style okay you just change the here change the style here and then all the style will be changed and the reference as well will be changed automatically okay. you save a lot of time here all right okay i will share this slide uh, later on with you all okay so and then uh, another thing you want you need to avoid is a plagiarism Okay, please don't copy from the papers word by word. okay you need to rephrase using your own words because now we have the turning in for later on your final report need to be turning in and then we can check the, the percentage of your uh, similarity check of your words okay. And then the final uh, proposal, this is the content of your final proposal. okay we have the front matter if your title okay you have the body content and you have your end matter okay which is the reference okay so this is the basically the proposal uh, content uh, the general content okay all right so we just end the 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 the, the setting of the uh, proposal writing all right so we hope your Success in preparing the proposal before the proposal interview uh, in 15 April. Okay, all right. So, uh, if you have any question, you may contact me through email or you may contact me through uh, LinkedIn.com. Okay, all right. So, uh, thank you very much. If you have any question, you may ask, or I hand over back to the uh, organizer, Mr. Swamy. Okay, thank you very much, Encik uh, uh, Helmi, Mau Helmi. So, any anybody have a question? So, may ask now, because uh, Encik Helmi is a uh, lot uh, of experience. So, dia ada banyak ilmu berkenaan dengan uh, research ni. Jadi, mungkin kita boleh tanya lah kalau siapa yang ni. Ke uh, student ah. dah, dan semua dah keluar makan? Senyap eh? Siapa nak tanya boleh tanya. Ah, uh. Okay, my one question from from me lah, uh, Mr. Jermi eh. Okay. Then. Ah, okay. Ah, uh, okay, uh, jadi um, okay. So proposal, proposal this ah uh, pelajar kena buat dalam week week four. Okay. Uh, so tadi ah, uh, ah uh, Jermi dah bagi uh, dah apa dah bagi kat line uh, how to write the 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 proposal, right? So actually um, up, berapa pages recommended lah untuk pelajar lah, uh, pelajar presentkan pada minggu keempat tu yang, yang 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 sesuai lah. Nah, so because untuk uh, the end of uh, the semester lain kan ya. kita ada report PSM untuk proposal is uh, kita ada satu minggu empat kita ada uh, apa pembentangan uh, proposal. So berapa berapa ni berapa lain like? biasanya lah yang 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 yang, sesuai lah. So normally for the simple proposal five to ten pages is enough. Five pages is enough. Okay, all this kind of information to be included because uh, kita just nak write the what is it, kita cuma nak highlight dia punya problem statement saja. Apa hmm. dia punya problem and then apa solution dia and then apa dia punya method. That's all. Tak ada benda lain lah. Unless kalau PSM 1 tu, report tu je dah complete kan. Dia dah ada uh -huh. some initial result kan. Itu lain. So, it same format dengan dengan yang you present tadi, uh, Cik ni. Sama, sama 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 je eh? kan okay. ha. so makna format dia sama cuma mungkin uh, short short information je lah kan Ah, yeah? ha. cuma dalam PSM satu punya report tu kita ada kita ada di teacher review kan dan yes. So, ha. Hmm. dalam proposal pendek tu tak ada lah ha? Okay. okey any any question okey student, from, uh, student? Doktor. Ya. Yeah. Um, kita memang kena guna APA ya, ya. untuk reference ya? Yang ha. dia tulis tu, ada tak Guna numbering style? Numbering? Ha. Numbering style? Ha, numbering style Itu yang dia cakap, format tak ada Lepas tu yang dengan ni, saya nak okay, saya akan buat review je pasal dia tulis review Saya tak pasti, ada tak? Dia sebab dia reference ni kalau engineering Banyakkan numbering method lah. Kalau yang APA style ataupun ML style tu lebih banyak kepada social science atau education. Okay, numbering style ni lebih pada engineering, computer science, person dia pakai. Okay. Masih betul. Okay, sama. Next. Uh, siapa? Uh. Saya dengar tadi Aziz Hazlin tadi saya ada persoalan tu. Soalan yang merunsingkan saya dengar tadi. Mungkin boleh tanya uh, direct dengan Cik Elmi. Haziq Aslin kalau tak salah saya tadi. Macam ada masalah. So, ah. Ha. tanya. Ah. Ha. Ha. Jangan, jangan buat kesah eh. Ya. Literature review tu dalam format memang kena ada ke macam mana? Okey, literature review tu kalau format proposal pendek yang untuk 15 April ni tak perlu ada. Okay, tapi okay. untuk yang report untuk PSM 1 tu nanti, yes, kena masukkan detail lah di teacher review. Okay, terima kasih Dato. Right. Okay, because uh, untuk yang proposal depends tu, pada bulan bulan tu, kita hanya sekadar 5 ke 6 pages lah yang, yang di, dicadangkan lah. Jadi, uh, apa, literature tu dia tak perlulah. Tapi boleh, uh, boleh, boleh sebutlah dalam dia punya ni lah. Hmm. dalam uh, report akhir tu yeah ya yeah, betul okey lain ada sebelum uh, okay, ya yeah. saya, saya yeah. nak tanya kalau contoh uh, satu satu projek tu uh, kita Membuat, uh, kita improvise atau kita menambah baiklah kan hmm. uh, macam kalau dari segi tajuk kita perlu uh, tukar ataupun uh, boleh guna tajuk yang, yang lama ya kalau kita, kita, tambah berukai, tambah kita, tambah baik, kita tambah baik. Kita kita buat tajuk baru yang nampak berlakunya penambahbaikan tersebut lah. Contohnya improvement apa ada tajuk ha? untuk, ada words improvement ataupun additional ataupun uh, Inovate whatever lah yang menunjukkan ada improvement daripada previous punya project tu Oh sebab uh, saya tanya sebab kalau contoh tajuknya uh, dia ialah smart contohnya kan okay. uh, Tapi kita improvise dari segi dia punya sistem dengan ni lah hardware uh, Suatu project tu uh, so kena tukar ikut apa yang kita improvise lah ya uh, Mungkin Walaupun tajuk ada dia Kalau ada perkataan smart dekat depan tu Okey, tajuk dia mungkin kata smart. Contoh ni saya bagi contoh lah. Eh. Katalah smart recycle bin kan. Contoh ah. lah. Eh. Bila kata kita buat improvement on hardware, kita mungkin boleh kata enhancement. Okay, enhancement on hardware based in smart recycle bin, for example. Oh, I see. Ah, jadi tajuk dia lebih nampak dia ada improvement lah daripada tajuk sebelum tu. Oh, okay.